È sèttong bâkto ketika jam istirahat, Anisa, Jeff, jhughânan Mira ajâ ju'-toju' neng kantin sekola'an. È dinna' kana' Nisa rèya adukung mon Mira rèya sampè' car-pacaran bân Aris. Sedhengan Jeff kana' sajân cemburu, tapè Jeff ta' bângal ngoca' bahwa Jeff rèya lebur dâ' Mira. Sèngkat carèta, è bâkto Mira bâdâ è romana, tiba-tiba Mira ollè SMS dâri Aris. Mira pun atanya ollè dimma tang nomer. Aris pun ajâwâb, "Èberri' Nisa." Akhèrra Mira pun langsung nelpon Nisa kana' bân manglo amarghâ Nisa rèya ta' ngoca' ghâllu jâ' aberri'na nomer Mira dâ' Aris. Tapè dinna' kana' ternyata Mira rè senneng kana' kèng ghi' rang-malarang. Saamponna tao bahwa kompoyya bur-leburan bân orèng lakè', Mira pun akhèr èbâlâi bi' embana kaangghuy fokus asakola, fokus ajhâr, sè andi' car-pacaran. È kadhâggu'eng ketika Mira ngakan neng kantin, Aris pun entar bân ngajhâk Mira kaangghuy kalowar dhâggi' molèna sakola. Tapè Mira ta' ghellem kana' amarghâ tako' èghighiri bân embana. Bân è bâkto bâdâ dâlem kellas, Mira pun ètemmo amaèn HP bân ghuruna. Akhèrra HP-na pun èsita bân Mira èokom soro aberse'è lab fisika kana'. Tiba-tiba Aris maso' dâ' ruangan lab fisika jiyâ kana' sambi aroko'. Mira pun aghighir, tako'-tako' mon sampè' ètemmo aroko' è dinna', dhâggi' Mira bisa-bisa èkennèng masalah polè, èokom polè kana'. Akhèrra Aris pun atoro' dâ' oca'na Mira. Aris pun atanya, "Mira andi' cowo' apa enjâ'?" Mira pun ajâwâb bahwa ta' andi' cowo' amarghâ Mira rèya ta' bâgi car-pacaran bân embana. Mon nèko versi full kana' tinggal pècè' judul sè bâdâ è bâbâna foto profil. Mator sakalangkong.